أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. Baungi laloi e Puang kuburu malebbina pangngulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba bawang maserro mawangi mompo'e pole ri pammaseta nennia pappasalama'ta Puang. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية. Narimunrinna ritu upuadai makkedana iya pangngulukkeng Muhammad ana'na Abdullah, na iya Abdullah ana'na Muttalib, fattellarenna Saibatul Hamdi, bettuanna wawang ripojie ampe-ampe malebbina. ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه. Na iya Saibatul Hamdi ana'na Hashim, na iya Hashim ana'na Amir, na iya Amir ana'na Abdi Manaf, na iya pattellarenna riasengngi Mighur, iya nasaba'na tarenreng alebbirenna nakarana atanrenganna. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القسية. Na iya Al-Muqir ana'na Qusay, na iya attellarenna Qusay iyanaritu Mujammi. Ritellai ritu Qusay nasaba mabelana mpelaiwi sumpung lolona pole ri kamponna riasengnge Kuda Qadiyah. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. Gangkanna napalisu Puang Allahu Ta'ala lao ri tana Mekkah, agana iyanaritu jagaiwi ana' ancajinganna Kilab. ابن كلاب، واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. Na iya Mujammi ana'na Kilab, na iya pattellarenna iyanaritu Hakim ana'na Murrah, na iya Murrah ana'na Ka'ab, na iya Ka'ab ana'na Lu'ay, na iya Ghalib ana'na Fahir, na iya pattellarenna Fahir iyanaritu Quraisy. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه. Na iya abbattireng engkae ri sesena iyanaritu riaseng Kinana turung pekkoga nassama turusi nenniya napurio siagae egana tau panrita. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. Na iya Kinana anakna Malik, na iya Malik anakna Nadhar, na iya Nadhar anakna Kinana, na iya Kinana anakna Khuzamah, na iya Khuzamah anakna Mudrika, na iya Mudrika anakna Ilyas, na iya Ilyas tau mula-mula tiwi onta lao ri lappa tana mapaccinna Makkah. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. Nariangkalingana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng buku sulbiana maddampe-rampe nenniya pappakkaraja lao ri Puang Allahu Ta'ala. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده سبنان سنة السنية. Na iya Ilyas anakna Mudhar, na iya Mudhar anakna Nizar, na iya Nizar anakna Mu'ad, na iya Mu'ad anakna Adnan, iyana sila-sila abbatireng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napassinrupa-rupa geno-geno mutiarae cappa jarinna haddese malebbie. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. Na iya alettukenna abbatireng malebbina Nabitta narapi lao ri pangulutta Nabi Ibrahim. Nateppuni ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naputeangngi toni ritu. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. Na iya Adnan de abata-batang engkana abbattirenna ri sesena panrita pallontara'na Ara'e. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنسماه. Kui ri pangulutta Nabi Ismail mabbati nenniya maggangka ritu. فأعظم به من عقد تألقت كواكب الدرية. Pojiwa arajanna paha iyae abbattireng ripassinrupa-rupae geno-geno mutiara nenniya wittuing maluru'e cayyana. وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاه. Pekkogi tennapakkua, nakarana pangulutta kaminang malebbi'e Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau ritanda ritapi ripilena pole ri abbattirenna. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاه. حبذا عقد سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. Abbattiremmu kira-kiraya tanrenganna nakarana alebbirenna iye barai uleng tepu nakalewoi wittuing. Sideceng-decenna paha iyae abbattireng ripassirupa-rupa geno-geno mutiara. Riappaggulungeng nenniya riatagemmureng nakarana engkanai ritu biu puppu. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. Wah, alebbirenna paha pole iyae abbattireng pura napaccingengngi Puang Allahu Ta'ala pole ri gau marota'na kafere jahiliyae. أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني ورواه. Iyanaritu abbatireng narampewe anre gurutta Zainu tau Irake ri haddese tempuangngi iyae abbatireng malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ri karangeng mapasau kininnawa napasau dekka. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه. تركوا السفاح فلم يصيبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Pura rialitutui ri Puang Allahu Ta'ala nakarana mappakalebbi ri pangngulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwaitofa ri tomatoa malebbina Nabitta enrengnge topa paimeng baritta madecenna. Pada natettangngi mannanro gau salae, jaji nade'na kennai alonrokeng pammulang ri neneta Adam lettu ri to duae pajajianna. سرى سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. Pangngulu massossorang nalaringi tajang anabingeng ri lebu alinro maccaya carilla-killa. Gana tappana iyae tau ri fassinrupa-rupai uleng tepue. Uleng tepue ri linrona nene'na Nabitta riasengnge Abdul Muttalib, nenniya ri ambo'na riasengnge